E Bugara ke, ja, jekh selam alejkum, znači, kete amare narodose, sa amare phralenđe. Čhavalen, but sretno sam adžive, elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Znači, mande si vi radost, a vi žalostno. Znači, akana ka mothav tumenđe kanči radosno. Čhavalen, amaro phral o Džemail Gaši, mašallah, a čhavralen, elhamdulillah, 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 mo phral ćedilo but lačhe. O Allahi bičhalda le so sastipe, mo phral si but lačhe akana, čačesa kova kaj uštilo kaj mo phral sa nasvalo, kova naj ko hajbe, znači kova si tačno kaj mo phral sa nasvalo, ali elhamdulillah, ak, dek, već vaće duj va Allahese, ked ka dobisare. O Allahi bičhalda le so sastipe, blago amenđe, ja Rabbi Allah, te bičhale o sastipe, kere amare narodose, sarinđe, čhavenđe, džiniponenđe, amare dadenđe, dejenđe, amare phralenđe, sa e robonenđe te bičhale ko sastipe. Sar so bičhaldan me phralese e Džemailese. But zahvalno sam Allahestar, kaj mo phral but lačhe sar čiru jam, adžive sa, pa inšallah te asa stalno. A inšallah ka rova ka tro radost. Amin. Znači, uvek ka šuna kanči radost, kaj te asa. Amin. Kaj te rova. E kova si Džemo, but, bratu Sejid, dana me sar phendol pe but. Radosno sam, kaj ašundam tutar, kaj šućir, kaj dobisardan kova, kola e rezultatora lačhe, elhamdulillah, ema inšallah ka ačhol manđe uvek zoralo te sasto. Jekh selami ćerav dži ki mama, mama, ma mrzo te amare phralese, but lačhe si amaro Džemo. Selami ćerav dži ko Nijati sine, but ruja amara či, adžive asa. Kova si but lačhe, elhamdulillah. Naj so rove maj. O tata si but lačhe, Džemo. Želiv tuće, mo phral, but sastipe, ba hajri, sode kamav kal baško, agači kamav vi tut, Džemail. Tu san amaro phral, tu san jekh porodica amari e ćhereci. Tu sode sana nasvalo, amaro ćher ni asaja, amaro ćher uvek ruja. Arači kov džive našti kaj te bištara le kur, sode tu te me rujam anko telefoni, viče ka Allahi džanol. Po šićir, vallahi, bašo dol, o momenti kaj te me rol, vallahi, vazde me duj va, tu će be tu mo phral, ke koj pendžerava, ta molisalem Allahese. Adžive ašunav lačhe, mašallah, možda Allahi primisarda koj molitva munri. Inšallah. Znači, tuće mo phral, želisara but sastipe, but bah, but hajri, inšallah, tuće, e šadijaće, čhavenđe, robonenđe, dži ki mama, dži ke kete robora, dži ke saće unukora. Želisara tuće sastipe, bah, hajri, inšallah. Katar čo phral o čhita. Sve najbolje, em ravisardan amen. So maš pe te suđara tu pe kaj stala baš. Da vi kate. Ašundem ke phendan, ke mo čhavo Denis, o čhita ni tromal te putaro šov bi lese phraleso, pašo dal. Pa džanav ke dav špirto, te ni putarav o šov bi čiro, šansa naj. Tu vaćardan me čhavese, te kova ka ačhol zakoni. O šov ka putaren le o čhita te o Džemaili, aver koni da. Otvaranje programa, sar ke phenda munro phral, akana ka phabara celo sveto. Merol o Mamet, pašo dal. Si te phabol celo sveto. Si te zadovoljil tumen da svaku stranu, čhita Džemail, čhita Džemail. Čhavalen, mislin tumen sar kaj me te o Džemaili kur ništo isajlam. Kur džungare lafora naj sa amen maškar amende, kur džungalo muhabeti naj sa amen maškar amende. Me te o Džemaili sam kola kaj već so dikha amen ane akha džana, ano um, ani godži ćera muhabeti. E kova si o čhita te vi o Džemaili, znači, jekh baro selami ćerav sa amare publikaće, čhavalen, vazden tumare va ko Allahi te molin tumen amare phralese, inšallah o Del ka bičhalol le so sastipe, ta ka ol amenđe o Džemo rahati, ta uvek ko mikrofoni ke te del murti, ta te džilavol, ta te zadovoljil amen. Es, mein Bruder, tu san mo phral. Tu san. Džemaj, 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 Džemaj. Naj kova tačno. Baškim? Lese selami, mo phralese Džemailese, šićir ka šundam radosno vesti, inšallah uvek te šuna radosno vesti. Sose, kate si Amerika, kate si Rusland, olen koni našti peravol len, em koni ni ka peravol tumen. Jaša Lidvijenđe. E, vallahi, selami, selami, mo phral, tuće but, inšallah, Allahi ka aračhol tut, a žao si manđe amare phralenđe andar i Francuska, čhavalen, kova si živa istina, o Muhameti te merol, kaj mo phral, lese smetosarol kova vazduh kote, tačno si koja buči, ani Francuska, sose vi me sem sa čhavrale, naj ke te branime, phrale, o Muhameti te merol, paš odolna. Vi me ani Francuska uvek kana avav ke te džilabav, ja glasoma, kana avav čhere po trin štar džive, ni dikhav hajri. O Muhameti te merol. Vallahi billahi. Akana ni džanav o čemu se radi, ko vazduh tumaro kote, tumen siklilen kote, kaj živin ani Francuska. Znači, siklilen bešenca, hem si tumen koj navika, kova vazduh, kaj len prima tumenđe kova možda pril. Amenđe ni pril kova. Alergično si, katari klima. Alergično, ja. Kodolese Francuzra ćeren demonstracija zbog vazduh. Ja. Znači, čhavale, naj so holjavon pe mo phral kaj našti te avel ani Francuska, selami ćerav tumenđe, ke me phraleso than me avav. Me učhara me phralese thana kret. Kret me phralese thana me kala ćerav, ne, koto buka ćerav tugle. Te čherka ćerav. Te me phralesi želja si te ćerav stalno. Džemo, ich liebe dich, mein Bruder, manđen tu khet, amare phral, e robore, familija, but radosno sam, kaj san sasto, inšallah, ka ačhova amenđe sasto, stalno mo phral. O Enis rujali se ači but. Ko? O Enis. Dali sviđo pe tuće o video tu, mo phral, kataro Enis? Dam tu, Džemo. O Denis te o Enis ke ćerde tuće o video. Toli so ne ati kad čho. O di ati, dikhle, a? Va, va. Ja. Znači, selami dži ki mama, selami dži ke me kakora, znači, dži ko Ko Burhan. Ko Burhano, ko Burhan. 100%. Da, baš ko tuće, ja visarim kani kasa perna. Selami dži ki lisi familija, savorenđe selami. Selami dži ko Šabani, selami dži ko Kačmani, ke amare kakora, ke lenđe čhabe, ke amare murš, ke amare familija, ke so postojisarol familija Gaši, selami kataro Čita, kataro Baško, kataro Kato, te ke amare nipora, kate Orhan. Katar mo dat, vi maj but tu danđe će da selami. Te vaćera. A maj but selami si tu katar mo dat, se mo dat si momentalno ani bolnica, mi dej si paša leste, selami si tu tlendar but. Mo dat purano hem ruja tuće. A mi dej zo vi zo, voj rovol vi tuće, a vi manđe stalno. Ali mo dat si zori ki te rovol, ali pašo do kana mo to dem se gja, valaj ruja. Znači, te džane kaj familija Zumberi, pošto i to hem žali to amen kret, Džemo. Nego kur naj sa me džungale lafora maškar amende, kur naj sa me ke džungali buči, ili ke mikrofonora, ili ke muzika te štuisara amen. Kova čhilo e kamlipe baro maškar amende. Te kov kamlipe amaro baro, našti te ulavol le amendar koni, naj šansa, jedino već o Allah je. Aver koni. Selam alejkum, hem inšallah šunav tutar uvek lačhipe, hem sve najbolje. Uvek kaj ka šunav, Džemal, Džemal, Džemal. Kova si ma čevi te šunav tutar stalno tu mo phral. Mangav tuće but sastipe, tuće, će čhavenđe. Nijat, mamro tu mo phral. Me phendem tuće arakhi. O Allah si baro, o tata si tu uštol, o tata uštilo. Ek tano kaj si, ov si anče angali akana. Ma muk me phrale katinde maj. Kaj ka džal mo phral pala leste ke te phire. Palo Džemali te phire. Dramka, dramka. Ma muk ke te vozil maj dramka. Tu sane so šofer. Saro Denis ke si muro šofer. A? Selami dži lende, me dža pala leste. Yes. Znači, selami, čhavalen, ka vaćaren kanči katar mo phral. So si tumen ke te vaćaren. Inšallah te ačhol uvek kav lafi. Idemo Čita, idemo Džemo. Mašallah. Elhamdulillah. Kato? Radosno sam kaj šundam lestar ka gjaki. Inšallah uvek te avol amenca zajedno. Vallahi, vi me rat dži kana dikhle me baš ko ani zadruga, avol, sose rove tulja, rovave Džemalese. Sose se, vallahi, vi me nisavdem te rovav, najmenđe lačhe kana šuna lesar kanči ka gjake, vallahi, žaliv sar kale phrale vi e Džemale. Eyvallah, danke schön, Kato, danke schön. O Imeri čo kumara ćerol selami isto ke tenđe, nano se na nač farjač ke. O Imeri mo kumara, a vi e posebno e Džemalese, lese familijač. Ke mo kumara ko Imeri, selami ko babo Imer, selami ke će čhave, ke phral, selami dži ke mo kumara o Samiri, o Ruviš, ke vo uvek ćerda mo lafi ano live, neka ol sasto inšallah, selami ke te familijače, selami za celo Belgija, selami za Francija, selami za Italija, selami kret te Evropače, čhavalen. Odara tata, me phralese, te vazden tumare duj va, avral te ikljen ta te molin tumen Allahese, avol mo. Selam aleyküm, selam aleyküm. Kita, kita. lačhe, tu sar son? Lačhe, lačhe, lačhe. Lačhe, lačhe, lačhe. Kamal te čo phral, ti si moj baš. Kamal te čo phral, ti si moj baš. Amen kama tu, kama tu, celo leto. Celo Evropa kama tu džemo. Ti si džemo, tu sam ilo amaro. O ilo e Romengo, e ata e Romengo. E dad ilo sa, e dad ilo sa, e babo ilo sa. Aj sa, aj sa. Znači, sar kaj phendem čara či, znači, dikhe ma, znači, ko mangla ma. Kaj ma, o čita kama džol tu stalno. O čita kama džol tu stalno. Te čikor, kate. Čo phral, o čita. Čo phral, o čita. Sa maj lačhe. Sa maj lačhe. Super, elhamdulillah, elhamdulillah. Mašallah, elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Inšallah uvek, inšallah uvek te ačhova zdravo, sa so te ačhova. Inšallah uvek. Inšallah uvek. Amin, tude inšallah. Kaj te avano šov, ani televizija, da te phabaraj televizija. Inšallah. Bašo do, dik. Volte mero. Volte mero. Te čerdola tuće kančo. Kurni po tarabo. Tačno ka čola manđe merato, ke mo phral nane ani televizija. O maneti ke te mero. O maneti ke te mero. Ali šići. Ali šići. Šići rao. Šići rao, šići rao. Ajde, mati muči, ajde, mati muči, selam alejkum. Selam alejkum, mama, ke amare phral, ke amare kakora, ke keti familija, gati. Tu da te selami. Me jakenca te, me jakenca te, me jakenca te. Vallahi, tumenca te. Tuće da čo phral selami but ilesa, vallahi. Isto baško se me phralese, vallahi. Vovdasi, tu džane kaj kurni rumisavdem lese na. So god vaćaro, sar tu, sar me isto ćera legova, e baško se. Selami lese čhavese. Baško ličil te tu, baško. Isto selami. Isto sa kreće čhavenđe, a specijalno e babose, vallahi. Aj. Ejvallah, ejvallah, ejvallah. Želim tuće sve najbolje. Želim tuće sve najbolje. Sa sto te ave amenđe stalno. Sa sto te ave amenđe stalno. Te purija. Te robja. Te puča me sar tano purija. Te puro. Ajde, Džana, vallahi, džana, hajde, hajde, selam alejkum, halalen, selam alejkum. Hajde, selam alejkum. Selam alejkum.